Okey, pada video kali ini kita akan tengok apa dia symmetry and skewness for data distribution. Baik, apa dia skewness? Skewness measures the degree of non-symmetry. Okey, dia adalah satu measurement untuk kira berapa degree of non-symmetry of the data distribution. Okey, perfectly symmetrical distribution, the skewness is equal to 0. Maksudnya dia tak ada skewness pun, dia tak ada sengit-sengit pun. Okay, so ini adalah contoh symmetrical distribution. Okay, skewness dia adalah sama dengan kosong ataupun SK adalah sama dengan kosong. Baik, one simple way to measure skewness is by using Pearson's coefficient of skewness. So Pearson's coefficient of skewness ada dua formula. Yang pertama adalah yang ini, 3 darab dengan mean tolak median bahagi dengan standard deviation. Yang kedua adalah mean tolak dengan mode bahagi dengan standard deviation. So, yang mana satu nak guna rumus ni? Kita akan tengok pada soalan tu. Kalau soalan tu minta kamu cari mean dan median, kamu akan gunakan rumus yang ini untuk cari Pearson's coefficient. Tetapi kalau soalan yang sebelum tu dia minta kamu cari mean dan mode, kamu akan gunakan rumus yang ini untuk jawab soalan Pearson's coefficient of skewness. Okey, kita guna rumus yang mana yang kita dah cari, okey. Kita guna rumus yang kamu dah ada dah, kamu punya values. Kalau dah ada values mean dan median, kita guna rumus ni. Kalau dah ada values mean dan mode, kita guna rumus ni. Okey. Baik. Kalau kamu kira, okey, kamu kira-kira kamu dapat jawapan kamu, S kamu tu adalah positif, so kita akan cakap dia adalah positively skewed. Kalau kamu dapat jawapan value dia adalah negatif, kita akan cakap dia adalah negatively skewed. So di sini saya dah tunjukkan kepada kamu perfectly symmetrical distribution. So macam mana dengan yang ini? Okey, yang ini adalah positively skewed distribution. Baik, macam mana kita nak ingat ni? Okey, macam mana kita nak ingat antara positively skewed dengan negatively skewed? Yang ini ada salah eja, kamu boleh betulkan dia. Baik, cara yang saya ingat adalah macam ni. Kamu nampak tak ini dia punya tail ni panjang ke mana? Ataupun dia sengit banyak ke mana? So ini kalau saya nampak dia banyak sengit ke arah positif. So saya akan ingat itu adalah positively skewed. Manakala yang ini, okey, graf ni kalau saya tengok dia adalah sengit ke kiri ataupun tail dia panjang ke kiri. So itu adalah negatively skewed. Okey, macam mana dengan kita punya box and whiskers ni? Okey. So kalau kamu tengok dia punya whiskers ni panjang ke mana? Dia panjang ke arah positif kan? So itu adalah positively skewed. Yang ini kalau kamu tengok dia panjang ke mana? Panjang ke arah negatif. So dia adalah negatively skewed. So kita akan pergi kepada example 9. From example 9 ini bukan example 8, tolong betulkan. Ini adalah example 9. Comment on the skewness of the distribution and find the Pearson's coefficient of skewness. Baik, so yang pertama dia suruh comment on the skewness of the distribution. So kalau kita tengok balik kita punya soalan example 9 ni, okey, kalau kita tengok kat sini, kita punya tail ni ataupun whiskers ni dia banyak ke arah negatif. So ini adalah negatively skewed. Okey, ini adalah negatively skewed. Macam mana tahu? Tengok tail tu panjang ke arah mana. So ini panjang ke arah negatif. Okey, selesai yang tu. Kemudian dia minta kita cari Pearson's coefficient of skewness. So untuk Pearson's coefficient of skewness ni saya akan gunakan rumus SK sama dengan 3 mean minus median over standard deviation. Okey, over standard deviation. So kenapa saya nak gunakan rumus ni? Kenapa saya tak gunakan rumus SK sama dengan mean tolak mode? Sebab daripada data saya yang example 9, saya boleh cari mean dan saya boleh cari median. Dan median ni sebenarnya kita dah ada dah daripada example 9. Okay, so di sini saya salin balik median yang saya dapat daripada box and whiskers. Dia adalah sama dengan 61. Kemudian sekarang ni kita akan cari mean. So rumus untuk mean adalah apa dia? Dia adalah sama dengan summation of x bahagi dengan bilangan data. Okay, so
daripada data dekat example 9, saya dah buat siap-siap dah ni. Okay, so saya dah ada saya punya summation of x dan saya punya summation of x square. Okay, saya dah siapkan tu. So min kita sekarang adalah sama dengan 1419 bahagi dengan 25. So saya akan dapat min dia adalah sama dengan 56.76. Kemudian kita nak cari variance. Sebab apa nak cari variance? Sebab kita nak standard deviation. Standard deviation ni datangnya daripada variance. So, apa rumus untuk variance? Dia adalah summation of x square minus summation of x baru square bahagi n bahagi dengan n minus 1. So, summation of x square saya dah ada kat sini. So, dia adalah sama dengan 84481 tolak dengan summation of x adalah 1419 kuasa 2 bahagi dengan 25 bahagi dengan 24. So, ini bila kita kira kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 164.11. So, standard deviation kita adalah sama dengan square root of variance. So, ini adalah sama dengan 12.81. So, kita dah dapat kita punya standard deviation. So, bila dah dapat semua tu, kita dah ada median, mean dengan standard deviation, kita akan masukkan dalam rumus Pearson's coefficient of skewness ni. So, SK adalah sama dengan 3, mean adalah 56.76, tolak median 61, bahagi dengan 12.81 iaitu kita punya standard deviation. So, kita tekan calculator dan kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan negatif 0.993 which is negative. Okay, so ini menunjukkan juga dia adalah negatively skewed. Also shows that the distribution is negatively skewed. Okay, negatively skewed. So, saya dah buktikan dengan calculation dia adalah negatively skewed. Okay, sekarang kita akan masuk kepada box and whiskers plots. Okay, nama lain dia adalah box plots. Okay, dia adalah based on the 5 number summary and can be used to provide a graphical display. Okay, ini tujuan kita buat box plot. Okay, kita nak tengok kita punya data tu dalam bentuk graphical display. So, kita nak tengok dia punya bentuk data tu macam mana. Okay, graphical display of the center and variation of the data set. Okay, so basically kita punya jawapan akhir kita nanti kita akan dapat dalam bentuk macam ni. Okay, kita ada box di sini, kemudian kita ada whiskers di sini dan di sini. Okay, ini adalah kita punya final answer. So, kita akan belajar macam mana nak buat box plot ni. Okay, caranya adalah yang pertama kamu kena rearrange dulu. Okay, yang sebenarnya kamu kena rearrange kita punya data tu dalam bentuk ascending order. Okay, ascending order. Kemudian yang kedua barulah kita determine the 5 number summary. Apa dia 5 number summary? Iaitu minimum, maximum, first quartile, median dan third quartile. Kemudian kita akan draw a horizontal axis on which the number obtained in step 1 can be located. Kita akan letakkan horizontal axis. Okay, kemudian kita akan letakkan kita punya 5 number summary ni dekat horizontal axis tu. Above the axis, mark all the 5 summary with vertical lines. Nanti saya akan tunjukkan macam mana nak buat. Kemudian step yang ketiga adalah connect the quartiles to each other to make a box and then connect the box to the minimum and maximum with lines. Okay, so nota di sini kita kena cari 5 number summary. Saya dah bagi tahu dah apa tadi. Kemudian kita kena juga cari lower inner fence dan juga upper inner fence in order to find outlier kalau ada. Okay, so sekarang ni kita akan pergi kepada example 9. Okay, yang pertama kita akan susun dulu kita punya data ni. So, saya akan mula susun. So, kita ada 31, kemudian 32, kemudian and so on ni. I want the real stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot and... Okay, so bilangan data kita semua sekali ni adalah 25 observation.
Baik, so step yang kedua adalah kita akan cari 5 number summary. So minimum kita adalah sama dengan 31, maksimum kita adalah sama dengan 79. Kemudian first quartile kita, so ini akan jadi 25 darab dengan 25% ataupun 1/4. Kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 6.25. Okey, observation yang ke 6.25. Tapi ini decimal, so kita round up. So jadi observation yang ke-7. So observation yang ke-7 adalah sama dengan 50. Okey, so ini adalah 50. Kemudian untuk median, okey, dia adalah 25 darab dengan 50%. So ini adalah sama dengan observation yang ke-12.5. So ini adalah decimal, so kita round out. So dia akan jadi observation yang ke-13. So observation yang ke-13 adalah sama dengan 61. So saya akan tulis sini 61. Kemudian untuk third quartile, dia adalah sama dengan 25 darab dengan 75%. So ini akan jadi observation yang ke-18.75. Still a decimal, so kita round up. So dia akan jadi observation yang ke-19. Observation yang ke-19 adalah sama dengan 66. Okay, so selesai 5 number summary. Baik, kita kena cari juga kita punya lower inner fence dan upper inner fence. So sebelum cari lower inner fence dan upper inner fence, kita kena cari interquartile range. Okay, interquartile range ataupun nama pendek dia adalah IQR. So IQR ni adalah Q3 tolak dengan Q1. So ini adalah sama dengan 66 tolak dengan 50, which is sama dengan 16. So untuk cari upper inner fence, rumus dia adalah sama dengan Q3 tambah dengan 1.5 darab dengan IQR. So Q3 kita adalah sama dengan 66 tambah 1.5 darab dengan 16. So kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 90. Okey, 90. Kemudian lower inner fence, rumus dia adalah Q1 minus 1.5 times IQR. So ini adalah sama dengan 50 tolak 1.5 darab dengan 16. So ini kita akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 26. Okey. Kemudian kita dah ada semua nombor. So sekarang ni kita akan buat satu horizontal axis. Okay, so horizontal axis ni kalau boleh kamu kena betulkan skala dia biar skala dia sama. Okay, kalau boleh guna pembaris, kamu guna pembaris, tetapi jangan jadi pembaris. Okay, so ini 50, ini 60, ini 70, ini 80, ini 90 dan 100. Okay, so kita tengok. Yang pertama kita akan lukis dulu kita punya upper inner fence dan lower inner fence. So lower inner fence kita adalah 26. So 26 approximately adalah kat sini. Kita buat garis putus-putus macam tu. Kemudian upper inner fence adalah 90. So kita buat garis putus-putus macam tu. Kemudian kita akan letakkan kita punya first quartile, median dan third quartile. So 50 adalah dekat sini. Saya akan buat garis lurus menegak macam ni, 50. Kemudian median adalah 61 kat sini. Kemudian third quartile adalah 66. So dia adalah dekat sini. Kemudian saya akan buat kotak. Okey, saya sambung ni, dia akan jadi kotak. Kemudian kita tengok kita punya nilai minimum dan nilai maksimum. Okey, nilai minimum saya adalah sama dengan 31. So saya akan buat macam ni. Kemudian nilai maksimum saya adalah sama dengan 79. So saya akan buat macam ni. So kalau kita nampak nilai maksimum dan nilai minimum kita berada dalam upper inner fence dan lower inner fence. Okey, dia berada dalam fence ni. Okey, katakan nilai minimum kamu berada di luar fence. Maksudnya mungkin nilai dia katakan 10, dia berada di luar fence. Ataupun mungkin nilai dia berada dekat 95 di luar fence. So itu kita anggap dia sebagai outlier. Okey, kita anggap dia sebagai outlier. Dan kita akan ambil second value. Okay, second value untuk minimum, second value untuk maksimum. Katakanlah saya ada data ni macam ni, saya tambah katakan 10, kemudian 31,
kemudian dot sampailah 79, kemudian 95. So, kalau ikutkan ini adalah nilai minimum, ini adalah nilai maksimum. Tetapi dua nilai ni berada di luar fence. Dia berada dekat sini. Okey, satu kat sini 10 ni, satu dekat 95 kat sini. So, dua nilai ni 10 dan 95 adalah dikira sebagai outlier. So, nilai minimum dan maksimum yang betul yang berada dalam kita punya pagar ni, dalam kita punya fence ni adalah 31 dan 79. Macam tu Okey, belum selesai lagi ni. Okey, kita kena buat satu garis lurus macam ni, satu garis lurus macam ni. So, baru selesai kita punya box plot. Okey, kemudian kita akan labelkan sikit. Ini adalah Q1, ini adalah Q2, ini adalah Q3. Okey, so final answer dia adalah macam ni. Okey, selesai kita punya box and whiskers. So, ingat, saya ulang lagi sekali. Yang pertama, kamu kena rearrange. Okey, yang kedua, kamu akan cari minimum, maximum, first quartile, median dan third quartile. Kemudian, kamu akan cari interquartile range. Kemudian, kamu akan cari upper inner fence dan lower inner fence untuk determine kita ada outlier ataupun tidak. Kemudian, barulah kita mula lukis box and whisker plot. Okey, so itu sahaja untuk video kali ini. Thank you guys.